taduek saboh kursi. Peuduek that. Gok-gok hana pat duek. Nyang sikong peunyakét lam ureueng inong, cok bu le-le, boh kuah le-le, pajoh BO, bèk keunong lipstik. Geucok kursi lhèe krèk, geupike kursi man lhèe krèk, rupa jih dua krèk saja kursi, sikrèk boh lam gua. Jép ié BO, jok ié gob. Kadang-kadang watèe geupeusisa lé tanyoe, mubazir nyan BO neupeusisa, dua droe ureueng peusisa, ka cit saboh teuk. Ureueng inong jak bak ureueng meukawen bèk le that peugah haba. Makanan neupajoh, hai nyoe. Nyang gadoh phon keu gob bak ureueng meukawen, duek ngon Kak Ni. Alhamdulillah, maaf, ngon Kak Ni. Astagfirullahaladzim. Hana jeulaih ngon Kak Ni, Kak Nah tu. Peugah Kak Ni, na Kak Ni langsung. Hai, memang lam gampông di Kak Ni, Kak Nah ngon ureueng peugah. Rohani, Rohana. Duek dua, peugah lom. Ya. Peugah droe ureueng kaya. Nyoe makanan. Bi cit ijak, keulah ijak. Beutôi-beutôi tan inoe. Akhir beutôi keu rumoh lôn. Hana payah. Neupajoh, neupajoh. Hai, neupajoh. Nyoe. Jép ié BO, kubah inang sipak-sipak lé aneuk miet. Watèe tapike, watèe geupajoh bu le-le, watèe geuduek trép-trép, nyan rata-rata makanan gob gak coba, nyan rata coba. Krim cok BO, ye cok BO, amplop 5.000 geuboh. Han susah gob nyan. Ureueng inong peugöt droe. Bunoe ka lôn peugah, kadang-kadang ureueng agam göt ureueng inong, tapi ureueng inong peugöt droe cit. Nanggroe nyoe göt gara-gara ureueng inong göt. Nanggroe nyoe anco gara-gara ureueng inong anco. Maka meunyoe peureulèe nanggroe peugöt, ureueng inong peugöt. Ureueng inong meusopan. Jinoe, Bu, nyoe tapeugah ureueng inong, yuk, tapeugah ureueng agam. Tu tadi. Jadi meunoe. Neu Pak Geuchik. Uroe jih sang Pak Geuchik kan. Meunyoe ureueng inong jak bak-bak keudè mantong malèe. Keu kak lôn nyang keu mak. Yuk, yuk ngon kak lôn. Yuk, nah, mak, jak bloe sabon jak bak keudè. Nyan na geujak 5 minèt dua lom, geukheun bak mak. Mak, malèe ku mak pakon? Kok ramé ureueng agam bak keudè. Han geujak ureueng inong bak keudè jameun. Jadi kala sini. Rata keudè kupi na ureueng inong, poh 11, poh 12 mantong na ureueng inong. Pertanyaan, peue hana lakoe? Peue hana idéh peulakoe? Nyang lucu meunoe, meunyoe ureueng inong biasa kan teuieng, ureueng inong kan feminin, ureueng inong kan pemalu. Dia banyak malunya, jinoe kan, ureueng inong, ureueng agam peugah haba bèk-bèk ureueng inong. Bèk-bèk ureueng inong. Duek bak keudè kupi, peugah haba raya-raya. Uroe jih nyang jép kupi ureueng agam, jinoe ureueng inong. Ibu pesan apa? Sangat dingin. Ibu pesan apa? Espresso dong. Alah, hai bantu. Man kamoe hana jak bak keudè kupi, Teungku. Jaklah ngon lakoe droe. Mi, meunyoe peunah neuteumé peurumoh lôn ijak bak keudè kupi sidroe, peugah bak lôn. Lôn ba, kadang-kadang meunoe cit salah ureueng inong, kon salah ureueng inong peunoh cit salah ureueng agam, pakon geujak keudroe, dong ba beulakoe. Na dong beulakoe nyang geujak ba peurumoh droe. Pakon ka neuba peurumoh? Hana. Hancur. Iya, dak peurumoh. Ya, di peurumoh tinggai geupeugah haba, tuboh haba nyoe bak geulinyueng itu. Nah, haba mudah-mudahan lagi. Tapi ureueng agam, ureueng teupeu ada tu. Ureueng inong nyang neuba untuk jak beulanja. Ureueng inong neuba u pasai, neuba jak duek-duek, neuba jak makan-makan, pahala cukup le. Sukses ureueng inong bak doa. Oh, sukses ureueng agam bak doa ureueng inong. Maka ureueng inong watèe lakoe teubiet jak keurija, meudoa, "Ya Allah, selamat lakoe lôn, ya Allah. Meureumpok keubeurkahan lakoe lôn, ya Allah. Beumudah rezeki lakoe lôn, ya Allah. Beubanyak umu, ya Allah. Amin." Nyang meunyoe paih lakoe, nyang paih lakoe meunoe doa nyoe. Ya Allah, lakoe lôn ka teubiet. Lakèe ya Allah, bèk ngon simpati star, èt ngon becak beuhambo. Iji cukôp padé beuklam mita kakè. Nyang ka meunan. Maka jih tanyoe ureueng agam meunyoe peureulèe bahagia, beukayém-kayém lakèe meudoa bak peurumoh. Dan maken le ureueng peurumoh nyang meudoa geutanyoe, maken bahagia udép. Nah, dua boh, lhèe boh peurumoh meudoa geutanyoe. Insya Allah, ureueng agam galak that. Ureueng agam dan peugah masalah pukul 2 galak that, tapi hana beuhe. Nyoe peugah di keudroe-droe. Hai, kem, paih leuboh teungku. Paih lewat peurumoh. Nyang na peugah lé laju. Yo, kunci pintu rumoh. Kekuatan ureueng inong sungguh sangat luar biasa. Maka ho ureueng inong. Droe na contoh-contoh lam kehidupan sini kan. Galak-galak droe na contoh soe ureueng inong di donya nyoe. Adik-adik remaja, kah nyang galak-galak keu filem Korea, hentikan. Mak-mak nyang galak keu filem Korea, hentikan. Geutanyoe singoh uroe akhirat bersama orang-orang yang kita cintai, bersama orang-orang yang kita idolakan. Kan inong nyang lucu meunoe, na aneuk dara, aneuk agam di Aceh galak keu artis Korea. Artis Korea kan rata-rata lagèe bencong. Badan pijuet, muka putéh, ôk ka itreun, trok bajèe, joget. Kan galak ai kalau model-model lagèe nyan. Nyan, geutanyoe neueu aneuk, neucalon aneuk, meunyan tamong lam kama aneuk, tupo beutôi peuduek. Meunyoe ipeuduek artis Korea, pasti galak i artis Korea. Kalon-kalon ke. Lee Min Ho. Oppa, oppa. Kalon keunoe. Soe teungku nyang taidolakan ureueng inong? Ngieng keunoe. Nyoe panyang dakwah mulai. Jeuet ni? Wajéb duduek droe nyoe. Nyoe nyang na-na masalah, nyoe lôn peugah dari keuchik peugah. Nyang na-na masalah, nyoe bèk peugah-peugah masalah. Ureueng gampông nyang na-na masalah, bèk keudroe-droe, peulom nyoe malèe keudeh keuchik, bèk malèe-malèe nyoe. Bèk sampai gara-gara nyoe teuh meulhö. Lakoe-lakoe nyang na masalah ngon peurumoh, theun-theun droe. Di rumoh peugah masalah. Nyoe phon ureueng inong nyang jeuet contoh bak droeneuh, Siti Hawa. Ureueng inong nyang cukup seutia nan gobnyan Siti Hawa. Watèe meupisah ngon Nabi Adam, cukup trép meupisah, teutap ka seutôt Nabi Adam. Geuseutôt Adam, Adam seutôt Hawa, Hawa seutôt Adam, sampai meurumpok bak saboh teumpat nyang uroe nyoe diabadikan di dunia Islam. Nyan jeuet keu contoh Siti Hawa. Nyang keudua, jeuet keu contoh keu droeneuh Siti Hajar, peurumoh Nabi Ibrahim. Bèk lôn kisah. Keutika lahé, Nabi Ibrahim phon geumeukawen ngon Siti Saroh, hana aneuk. Geulakèe meukawen, maka ureueng inong meunoe, meunyoe na ureueng agam lakèe meukawen ngon ureueng inong keudua, neubi, bèk beungèh. Meunyoe droeneuh kheun meunoe, "Eh, dak nyoe han teupeu jeuet meukawen, dah." Ada hai. Nyang bèk. Bèk, kiban cit, "Abang, meunyoe abang memang nak meukawen saboh teuk, silakan. Tapi lôn kon Siti Khadijah, Bang. Lôn kon Aisyah, Bang. Lôn bini. Lôn aék, Bang. Daripada lôn beungèh-beungèh keu droeneuh, Bang. Leubeh gèt droeneuh meukawen, tapi bèk ngon lôn. Lôn aék. Lôn siap dimadu, Bang, apabila droeneuh siap diracun." Nanti peugah bak ureueng inong sekali lagi. Siti Saroh hana sinyak, geumeukawen ngon Siti Hajar, na sinyak, geulakèe sabe-sabe, "Rabbi habli minas salihin." Watèe na Nabi Ismail mi, peurintah Allah, cok Ismail, cok Hajar, jak peuduek bak saboh teumpat nyang cukup aséng, teumpat nyang hana ureueng, meubak kayèe hana udép, di Meukah Al-Mukarramah bak masa nyan, peuduek inan. Tapi lihat ketaguhan daripada Siti Hajar. Kalon. Watèe lheueh geupeuduek inan, "Lôn nak jak," kheun Ibrahim, geukheun lé Hajar. "Ibrahim, suamiku, pakon tapeuduek kamoe inoe? Meusapeue na?" Meugeukalon hana Ibrahim. Meunyoe geukalon, seudeh, geukheun. "Ibrahim, bukankah ini perintah Allah? Apakah ini perintah Allah kau meletakkan kami di sini?" Iya. Ketika disampaikan iya, maka Siti Hajar tak lagi mengambil alasan. Kalau ini perintah Allah, berarti Allah akan membantu perjuangan kita. Nyoe perintah Allah, maka peurumoh lagèe nyan. Asai perintah Allah, bèk bantah-bantah. Bèk yo peubuet peurintah Allah. Teungku, wan, i kamoe Teungku meunyoe bak pasai Teungku hana meupeuék timbangan, hana meupeukureueng timbangan Teungku. Meunyoe hana tapeubloe barang brok-brok rugoe, hana patéh keu Allah. I tanyoe beutapatéh keu Allah. Bahkan meunyoe tapeubuet peue nyang geuyue lé Allah, geutulông lé Allah Subhanahu wa Taala. Teungku, lawét nyoe Teungku ka meunyoe tatamong bak sikula Teungku hana tasogok Teungku, cit han lewat aneuk tanyoe Teungku. Meunyoe tamong polisi hana sogok Teungku, han lewat aneuk tanyoe Teungku. Meunyoe tamong teuntara. Ka teuntara polisi dah. Droe that asrama. Jadi mangat jadi bu. Ya, itu. Nyan, nyoe kok ngeri dah ceramah-ceramah, dicegah. Ustaz Medi tak bisa lagi ceramah. Makanya dia macam ceramah Blidi, bela Blidi. Ceramah tentara, bela tentara. Ceramah itu gabung Jawa lama, tu gawatnya. Di mana ni ceramah? Sogok aneuk tok 100 juta. Hareuem. Man, Teungku, hana tasogok, hana lewat, Teungku. Ketika engkau tak lagi percaya dengan kekuatan Allah, maka hilanglah pertolongan Allah kepadamu. Bahu meunan. Kan jeuet keu polisi tanyoe bahagia, kan jeuet keu teungku tanyoe bahagia. Ilôn, lôn lakèe meu'ah. Beuneupatéh mi ilôn hantom na pernah lôn bayang lôn akan jeuet sidroe peuceuramah lagèe nyoe. Viral. Ada viral? Ka viral Ustaz Junaidi. Hantom. Hantom lôn bayang. Jih bayang. Ilôn tamat SD geujok bak dayah. Bak Al-Muslimun geujok. Watèe geujok bak Al-Muslimun, peue keuh? Lôn woe sabé, "Mak, Ayah, lôn woe, Ayah. Ilôn duek bak dayah, kok le hantu bak dayah." Ayah lôn Brimob. Nyoe mantan Brimob ayah lôn. Dan bak dayah hantu, kah lagèe hantu. Ya, bak dayah. Ayah, ya, lôn lakèe teubiet. Lôn jak u Jawa. Jawa peugöt Woi, ikot perjanjian ngon ureueng chik. Selama di Jawa tak boleh pulang, tak akan dikunjungi, tak ada boleh apa-apa. Balik nanti kalau sudah jadi ustaz. Lôn tem mana? Lôn klik. Lôn klik terang. Ayah, mak, lôn woe, ayah, tu, inoe, Jawa meunandum. Nyan watèe Yatiah keu pai keu awaknyan keunan. Nyoe keu pai, awaknyan keu nyoe pai. Malu nyang keunan lagèe sidroe jih. Nyoe. Inyoe dapoh awak Jawa, inyoe watèe nyan sikureueng-sikureueng kan. Awak Jawa, oke. Peugah kèe hana lam perjuangan. Ada kèe keunan dapat ini. Oh, ini orang Aceh yang pukul-pukul kami Jawa, apa yang dekat kèe ni? Lôn peugah lagi tadi. Mak, ya, pulang, tak tahan di sini. Perjanjian, tak boleh pulang. Wom, tamong bak Ulumuddin. Ngajar bak Ulumuddin, gohlom jeuet ceuramah. Lôn jameun asai ceuramah lôn dum. Jameun lhèe boh bahasa kamoe ceuramah bak dayah. Bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris. Lôn asai bahasa Indonesia, jeuet bacut, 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 bacut. Asai bahasa Arab, buku bacut jeuet. Bahasa Inggris, belum jeuet. Hanjeuet tu. Kadang-kadang na nyang matu-matu, buku tatu, tatu benda-benda saja. Table, chair. Tapi ngon beureh bak dayah, walaupun hanjeuet lagèe surat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," pokoknya. Makin pokok jaroe, makin dibiru. Yang penting habéh 10 minit, treun. Na ngon lôn nyoe, ijih, iék ka mantong ka gugup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Sampai habéh meunan-meunan sekali. Hana lôn jak ceuramah-ceuramah jameun hana. Dudoe tamong Ulumuddin, na ceuramah. Hanjeuet. Dudoe ngajar u Medan, na ceuramah. Hanjeuet. Dudoe, jihôi bak Al-Muslimun, ngajar bak Al-Muslimun. Umu watèe nyan ka 21, 22, 23. Ketika ngajar inan Teungku, ka na aneuk miet, aneuk miet, le aneuk miet, aneuk miet di dalam, aneuk miet, aneuk miet nyang kureueng-kureueng etika, tiep uroe peugah haba, peugah haba, peugah haba, peugah haba, sampai jeuet uroe nyoe. Phon jak ceuramah jameun Husnuddin bak gampông Mualem Dayeuh Manah. Uroe raya Idul Adha, nyan phon that lôn jak ceuramah. Gampông gobnyan, uroe raya Idul Adha, jak ngon Honda Pro ngon, lôn hana Honda lôn. Jak ngon Honda Pro ngon, itôh jeuet. Bulut, trok keudeh, peugah haba ka tiep uroe raya lam bulut. Nyan watèe phon jeuet keu ceuramah. Watèe woe, bismillahirrahmanirrahim. Ibi seudeukah 50 ribèe. Jameun. Ha, inoe haji dulu ya, ya. Ya, ya, nah. Panitia kamoe langsung pengumuman. Kan ladôm meunoe pih tanyoe, meunyoe keu teungku ceuramah, bèk, oh, ikhlas, ikhlas, ikhlas. Meunyoe keu teungku ceuramah, ikhlas. Awak meulagu-lagu nan, meulagu-lagu bak Jenderal Sudirman, bak Lapangan Merak, meulagu-lagu. Limong boh lagu ikeu, nyoe padum jok, 40 juta, 70 juta. Nyoe 700 ribèe jok ka le that. Untuk le that nang hol bapeng nunggu. Eleh gini. Keu teungku jok pèng beuleu. Gaji keuchik ka ipék 2 juta peuet. Galai hati ya, pék gaji. Makanya meureubeut-reubeut trok limong droe, eh, bisi. Nyang lalu beungèh lom. Jadi meunoe. Ha, rata gampông, asai ka talu ka beungèh. Asai ka talu ka curang, asai ka talu ka nyoe, asai ka talu ka jih. Meunyoe keu Teungku, Teungku Imum. Na nyang Teungku Imum sih. Teungku Imum mantong 500 lagi. Makanya hana meureubeut-reubeut jih Teungku Imum. Teungku Imum hana proyek sapeue nyan. Boh lôn geuchik buet. Peugah bangunan geuchik. Teungku Imum proyek murah ribu. Ureueng meuninggai. Maka na Teungku Imum, ya Allah, na nyang maté, ya. Na nyang meudoa, na nyang maté. Na ada aja Teungku Imum. Ada tak meunan, ka meunan, meundu, meunan tu. Nyan. Siti Hajar, perintah Allah. Ini perintah Allah. Maka dia yakin dengan perintah Allah. Mi, beuyakin ngon perintah Allah. Meunyoe taikot perintah Allah, tanyoe bahagi. Meunyoe tapeutinggai daripada perintah Allah, akan seungsara. Adik-adik, ngieng saboh contoh adik-adik inong. Wala taqrabuz zina. Allah geularang zina, tapi droeneuh meuzina. Nyang lucu bunoe, lheueh meuzina raya pruet klik bak Allah. Ya Allah. Malèe that lôn, ya Allah. Pruet ka raya, ya Allah. Ka beuting. Allah hana geujok azeub langsong, meunyoe geujok azeub langsong, muphom meutupak ni. Weh, ka lôn peugah bak. Bèk, adik-adik. Nyang siat lagèe mangat. Bah meunan keudéh. Meunyoe na agam-agam trok bak tanyoe, stop. Nanti lheueh menikah. Semua akan jadi milik. Ya, ni kan, malèe, tanyoe kalon malèe, umat malèe. Iplueng Honda 20. Honda ijak ngon ego dua. Cowok jih pi dua ngon ego tu. Sapa ego Honda ngon ego cowok? Tak usah kau hinakan dirimu sendiri, cewek. Droeneuh mak-mak ka. Ngieng droe. Ureueng inong. Ureueng inong na aneuk dara i rumoh neujaga. Ayah, na aneuk dara i rumoh neujaga. Nyang lucu meunoe, watèe ureueng jak lamar, watèe ureueng jak meukawen, keu meunoe. Janganlah, masih sekolah. Belum siap dia. Watèe gob inyoe peuhana, inyoe peunikah belum siap. Nyang cok-cok iba nyang beugina jeuet. Kok bangai. Itanyoe ureueng agam beupower. Lakoe beuna power bacut. Sob jak aneuk agam. Om, om ikheun. Lét mai. Assalamualaikum, Om. Salam, ada apa? Bawa bentar Nina mau jalan makan-makan. Oh ya, Nin. Nina. Ada kawan ni datang. Nyan sah lah bak Nina. Sah hai bapak lom, bapak satu bungkus. Deungoe bu mak. Mama satu. Poh 11 hai puwoe, jeuet ngon dua boh bungkôh mi ka jeuet. I meuzina aneuk miet, ureueng syik tanggong jaweueb. Lakèe meu'ah. Bah beukreueh lé ngon aneuk miet. Geutanyoe ureueng syik beukreueh, bèk ya keu aneuk miet. Nyan meunyoe aneuk gohlom jiwoe pukul 10 malam jak aju, tanggong jaweueb. Hoi! Hoi ya! Oh, na ya, main game belum. Ya, meunan ya. Ya! Jiwoe jih, aduh dayang. Inoe kadang-kadang aneuk hana jitegur, teungku, geutanyoe pih nyan buet, rumoh, ngon dum main HP ureueng. Beutôi mat? Mak main HP. Nyang lakoe gob. Ayah main HP. Ngon peurumoh gob. Nyan duek dua-dua. Kalau lôn peugah nyamon-nyamon, ureueng agam nyoe, meunyoe memang ngon peurumoh droe, sinis, hana peugah-peugah haba. Nyan meurumpok ngon peurumoh gob, bèk lé peugah haba. Ulôn jinoe jameun jinoe bak FB. Aneuk miet pih main HP. Aneuk miet jinoe teungku lagèe ureueng pungo bak keudè kupi tu. Awas, musuh datang, musuh datang. Belakang, belakang, belakang. Lagèe nyang banyak pungo tu. Tembak, tembak, tembak. Ilôn na pernah lôn ceramah sigoe u Aceh Timu. Watèe woe piôh i Panton. Jadi kamoe duek dikeue-dikeue awak main game pun. Kamoe piké soe peugah haba. Awas, awas. Oke, oke, oke. Lari, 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 lari. Oh, itu dua-dua ureueng. Masya Allah. Mi, jangan takut dengan perintah Allah. Teungku, aneuk lôn Teungku, untuk meunyoe kupeukong dan Teungku hana lakoe Teungku. Alah, meunyoe keuneuk jodoh, Teungku tetap na jodoh. Lôn peugah saboh contoh. Maka tanyoe lagèe Siti Hajar. Ketika itu perintah Allah, jalan. Ketika itu perintah Allah, lakukan. Karena Allah tahu yang terbaik apa yang akan Allah berikan kepada kita. Di gampông lôn, kurang tu nak bagi kuih. Duduk, duduk. Kau anak gop tengah kuih nanti. Nah, kebiasaan panitia. Tengah gop-gop ureueng deungoe ceramah ka kuih. Sebab meunoe beda ureueng jinoe ngon ureueng jameun. Ureueng jameun watèe hana makanan karu, ureueng jinoe na makanan karu. Ban tabagi kuih, la, la, la. Oh, panitia peugah haba lom jinoe. Ilôn meusapeue lalu baju. Nyan, haji baju, haji baju. Bèk baju deh, ya. Tulisan dia dalam. Ayo, ha. Tanyoe kalau meudaduek ka geuhôi. Meukueh hana teumé baju. Nanti baju nyan, baju di peuté-peuté tokoh-tokoh tu. Ah, ni, ni, ni. Boleh kan? Panitia bai mak-mak kantô nyan payah beu geude. Iya. Ya, ibu. Nampung urusan di. Ya. Bai bagi-bagi kueh, ada kueh-kueh go. Ai, ka, bukan. Asai peurintah Allah Teungku bèk yo. Teungku, meunyoe lôn peugah meunan keu aneuk lôn Teungku, eunteuk aneuk lôn Teungku iplueng Teungku. Meunyoe lôn peugah meunan keu aneuk lôn Teungku, hana aneuk agam nyang trok keu aneuk lôn. Lôn peugah saboh contoh nyang gampông lôn. Nyoe, kuasa Allah, ketika memang dia sudah berjodoh, apapun jalan cerita, walaupun dia dalam kamar yang cukup gelap, terkunci dalam kamar, tetap jodoh akan datang, Allah datangkan dengan satu jalan, yaitu jalan Allah Subhanahu wa Taala. Di gampông lôn sidroe na aneuk ni, tinggai ngon mak, janda mak ni. Dari aneuk. Dari aneuk. Hai mak dari aneuk, dari ka meunan. Nyan mak dari ta aneuk dari. Kadang-kadang meunoe Teungku. Mak dari kan Teungku, aneuk hana dari. Ayah nyang jiôh. Ladôm na cit saboh-saboh meunoe, ayah dari, mak dari, aneuk-aneuk brôk jih. Jadi Teungku kan. Dasar. Iji hana yak ngon cewek lagèe gob, hantom taeu cok Honda lagèe gob. Iji ngon mak jih meukat saboh, na keudè, nyang poloh kejadian, meukat saboh. Jadi bak saboh uroe Teungku, ureueng sampai kheun-kheun keu jih, "Kah peue cantik cewek keunan, cowok keunan, kah peue cantik meunan bajak ngon agam keunan." Ikheun-kheun di gob, jadi iji ngon mak hana huköm. Iji meukat. Ngon ureueng gasien, gasien, gasien. Bak saboh uroe sampai rumoh pesta. Hai sampai rumoh beutôi daerah-daerah nyan pesta. Jak linto dari Langsa. Meunyoe keuneuk geukuri di Allah, meunyoe keuneuk peujodoh di Allah. Linto dari Langsa, trok linto nyan. Linto biasa keunan iba rombongan linto, ibalah rombongan linto, ramé lah rombongan linto trok. Jadi di aneuk nyan ngon mak jak lagèe biasa. Rupa jih lam saboh rombongan nyan na sidroe cowok, na sidroe aneuk agam ureueng kaya. Pengusaha di kota Langsa, ya intat ngon. Ikalon ateueh sinong nyan. Itanyong bak ureueng gampông laén. Soe nyan? Oh, nyan kak nyoe, nyan aneuk jih. Oh, nyan janda. Ka teuh rumoh, hana rumoh, brôk that rumoh nyan. Lhèe uroe kemudian, balik lom rombongan nyang laén, aneuk agam nyan jak lamar inong nyan, uroe nyoe ka jeuet suami istri dua, jih ka jeuet ureueng kaya. Yue nyang keuneuk jodoh. Ada nyang main cewek, main cewek, dah ka 10 thôn main cewek, ikat janji sehati semati, Teungku. Gak akan lepas lagi, yang penting sama dia, Teungku. Meunyoe hana jodoh, tetap akan hana jeuet. Pakon? Karena jodoh Allah yang tentu, Allah yang tentukan. Hajar, kenapa dia tidak protes kepada Nabi Ibrahim? Karena dia tahu perintah meletakkan di Mekah Al-Mukarramah, perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan, ureueng inong nyang cukup hebat, Siti Hajar. Nyang keulhèe, neuturi Fir'aun. Neuturi Fir'aun. Neuturi Fir'aun. Hana. Di rumoh hana Fir'aun. Hana meuturi. Saban nampak dah hana meuturi. Nah, ureueng agam. Ureueng agam nyang lagèe Fir'aun, nyoe. Atai trok, beungèh. Hei! Hana peue-peue ka beungèh. Jauh dah! Pepet, nyan ureueng agam lagèe Fir'aun. Ureueng agam hana jeuet lagèe, ureueng agam le ego, ureueng agam. Duek keudè kupi, peugah bija, bri duek keudè kupi. Ureueng inong na duek di tahun. Lalu tanyong bak Nabi jameun, nyang hék di ureueng inong, nyang buet-buet di ureueng inong. Ureueng agam ka teurimong beureusi. Ureueng inong poh 6 ka geubeudôh. Poh 5 geubeudôh, lheueh seumayang. Ureueng inong jaroe-jaroe aki-aki muda ureueng inong. Nyoe, nyan peugah di daerah nyan, peurumoh lôn ka tuha, peue tuha duek nanggung. Meunyoe bak kamoe gampông Teungku, ureueng inong geujak u blang. Geujak u blang ureueng inong, nyang meunoe ureueng inong i blang. Nyang sampai gua meunan-meunan. Geuh beulakong, gua apa ni, rumoh geuh. Ka bungkôk watèe ijak. Bak kamoe jinoe ureueng inong nyang jak-jak u blang. Ureueng agam duek bak keudè kupi, ureueng agam teumula-teumula lagèe bak keudè kupi. Enteuk meunoe, enteuk meunoe, enteuk meunoe, enteuk meunoe. Buet sapu dah. Watèe woe ureueng inong, lakèe pèng, lakèe pèng adék, bloe rukok. Ureueng agam beugagah bacut, geumalèe ngon ureueng inong. Kadang duek bak keudè kupi gob utang lah pancong lah. Firaun teungku. Teungku Izat, nan oh. Kan baju kuih awai. Nyang bunoe lam kheun gampông nyoe, ron jamé. Cek nang empat dua dulu ya. Lam mulut nyoe lam pernah. Hai lu hana jadwal. Nyang beugabang, kita ampok beugabang, langsung ik. Firaun na sidroe asisten rumah tangga, pembantu. Nan gobnyan Masyitah. I Masyitah teungku rupa jih ka geumeuiman ngon agama nyang geuba lé Nabi Musa, meuiman keupada Allah. I gobnyan buet geuseugot-seugot, seugot ôk aneuk Firaun. Maka kheun Masyitah, seugot lam basa Arab mushtun. Masyitah, seugot-seugot. Rot seugot, ram rot seugot, rot meukheun teungku. Astagfirullah. Geudeungoe di aneuk Firaun. Oh, i Masyitah nyoe ka itamong agama Musa. Jak peugah haba ayah, "Ayah. Oh, peue droeneuh ayah, peue peugah hebat that droeneuh. Awak laén habéh ikot droe, i rumoh droe ureueng hana ikot droe. Peue peugah ayah?" "Keu hana Masyitah ayah, watèe rot seugot lôn deungoe kheun astagfirullah ayah." Beungèh that Firaun. "Oi! Ubah, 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 ubah." Geuhôi Masyitah, ngandum. Aneuk-aneuk lakoe-lakoe. Masyitah ka teuim. "Masyitah! Droe keuh Masyitah ka geutamong agama Musa, ha?" "Ha?" "Masyitah! Ayo! Hana kapatéh lôn tuan." "Ha?" "Ah, udah. Udah. Oh, kurang ajar kah?" "Ilôn hana bu, lôn neupecat hana bu." "Kon kupecat kah. Masyitah, uroe nyoe kutot kah." Lakèe teuk Masyitah. Geuhôi peungawal. "Cok beulangong. Kayèe sa, udép apui. Ruboh ie. Tatiek Masyitah nyoe lam nyan." Masyitah, geucok aneuk ubit pun. "Nyoe aneuk kah phon kutot nyoe. Kiban Masyitah? Ka keu lôn tuan atau mantong kah sajan Musa?" Geukheun lé Masyitah, "Walaupun aneuk lôn neutiek, lôn teutap deungon agama Musa." Geukheun lé aneuk nyang ubit nyan, "Mak, teunang mantong. Saya meureumpok lôn. Dadah." Hai hana meunan cit. Dia lam ini, nyang geucok lakoe keu laén. Masyitah teutap teguh. Teutap teguh. Bismillahirrahmanirrahim. Maka na seujarah geupeugah, watèe geuneuk tiek lakoe, geuneuk tiek Masyitah lam ié, ka awai geucok nyawöng lé Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga Masyitah tidak merasakan sakit ié nyang ié su'um. Nyan ban keuimanan ureueng inong jameun. Droe na lagèe nyan. Sampai ilèe, ureueng inong jinoe na lagèe nyan. Tanyoe kadang-kadang tergiur jinoe. Baru ijok pèng 5 juta, 2 juta setengah, ka taakui agama gob. Baru BO ipujoe tanyoe, ka taakui agama gob. Neuroe nyoe, Muslim ditindas di Uighur. Hana soe peugah haba. Di Rohingya itakat tanyoe, di Palestina ibuboh tanyoe. Di India uroe nyoe teungku, semua agama boleh ada kecuali Islam. Di Aceh na tom teupoh Cina nyoe. Neu agama Islam rahmatan lil alamin. Na tom maté Cina gara-gara nyoe. Atau ka mulai malam nyoe? Ka meunoe gara-gara nyoe nanti dekat ke. Cina ka hantom soe poh bah meunan keudeh. Memang lam agama tanyoe lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Bahkan tanyoe ureueng Islam kami ka ikot Cina anu. Nyan. Tapi meunyoe Islam daerah gob peubuet habéh pon. Rohingya ni, sampai u Aceh, u Aceh payah itu. Hai itu ni. Mereka benci terhadap Islam, tidak suka terhadap Islam. Tapi mereka tetap mempertahankan keimanannya. Ipeuteun iman. Tanyoe di Aceh nyoe cukup mangat. Maka meunyoe di Aceh nyoe teungku tanyoe han ék tapeuteun Islam nyoe cukup lucu. Igob kadang-kadang teungku di udeb di Medan lam buleuen puasa, igob hana puasa. Ibu rumoh makan teubuka, rumoh makan teubuka, tinggai pajoh teuk hotel mantong pajoh teungku. Adak teungku-teungku haji pi geusok kupiah-kupiah haji gak pajoh aju hana soe kalon. Tapi kita nyoe. Islam cukup mangat udép di Aceh. Aceh nyoe memang tanoh mulia, tanoh jroh that, memang dasar tanoh ulama Aceh nyoe. Maka geutanyoe meunyoe peureulèe Aceh nyoe beuteutap gèt, Aceh nyoe beuteutap berkembang, beuteutap maju dan geuridha lé Allah, agama bèk peuleueh di Aceh nyoe. Dan uroe nyoe cukup le atra-atra lahé jahé di Aceh. Atra-atra jahé lahé di Aceh. Nyang hantom keujadian-keujadian jameun nyoe ka lahé di Aceh. Oh, ni, ni. Oke, lakèe kueh. Beri dia ajuk deh. Iji honda, mak saboh. Yang tidak pernah kita bayangkan di Aceh lahir. Ini bayang. Sidroe aneuk muda ipoh peurumoh, aneuk lheueh ipoh rekonstruksi daripada kepolisian, berkali-kali ipoh, iculok lam bak jih, icok peurumoh berkali-kali. Hana lé ureueng Aceh. Di daerah kamoe di Aceh Utara, imupakat ngon selingkuhan, imupakat ngon agam laén tu ipoh lakoe. Hana lé. Uroe nyoe cit le lahé aneuk-aneuk bajeueng, ipoh aneuk-aneuk. Hana yo. Pakon? Aceh meunyoe hana toe ngon ulama habéh. Aceh tanyoe meunyoe hana timang ulama habéh. Nyang kheun-kheun keu ulama peuleueh, al ulama warasatul anbiya. Aceh nyoe geupeutimang lé Allah gara-gara ulama. Kaya Aceh nyoe gara-gara Islam teugleng di Aceh nyoe. Meunyoe tanyoe tapeujiôh daripada agama, Aceh geupeuanco bacut-bacut. Jameun keunan deungoe-deungoe awak GAM peugah galak lagèe nyan. Itanyoe jameun nyoe. Apabila tanyoe merdeka, akan tapeugöt nanggroe Aceh nyoe lagèe Brunei Darussalam. Nyan jameun nyoe. Lôn na lagèe ikot dakwah awak nyan. Lôn awak GAM jih. Jalan, Pak. Akan tapeugöt lagèe Brunei Darussalam. Kaya raya. Brunei deungon aneuk miet gohlom lahé 8 juta gaji. Itanyoe gohlom lahé 8 juta utang. Nanggroe karap maté. Brunei deungon iyue peuleueh-peuleueh aneuk miet. Ayo beuranak, beuranak, ada gaji, ada gaji, ada gaji. Itanyoe makin tapeuleueh aneuk miet, makin papa lagi. Maka ureueng agam han geujeuet lé-lé aneuk miet, "Ya abang, hop, stop." Brunei deungon nanggroe cukup kaya, hana pancuri Brunei. I Brunei deungon Honda ipeuduek inan gunci-gunci inan, hana soe cu, na dum na Honda. Moto ipeuduek inan, na dum na moto, hana soe cu. Cit deh. Ka cit deh. Ilôn pernah kujak dakwah buku sinoe pada. Kan ada ureueng duek-duek sampéng panggong hana ada batèe tu. Nyang modus tu. Hati dah pui tem jo. Pancuri di Aceh cukup le, pakon? Kesenjangan ekonomi terjadi. Padahai Aceh nanggroe kaya, mobil oil kiban jameun, uman minyeuk. Tapi sampéng mobil oil ureueng gasien. Arôn jameun, bèk arôn jinoe, nyoe arôn jinoe, arôn gasien. Arôn jameun jadi kalon. Igop gah gubloe di po-po watèe nunggu. Di Aceh Timu nunggu kiban minyeuk, minyeuk. Sampai beutôi maté ureueng-ureueng nunggu. Jinoe tanyoe di Aceh minyeuk payah antri. Deungon antri minyeuk, deungon antri minyeuk. Gah di Aceh. Inoe na antri gah. Saban gampông lôn. Antri gah. Miyueb tanyoe gah, teungku antri ni. Ni kalau karena tanyoe hana lé meuiman keu Allah, meunyoe peureulèe meuh jak zakat raya. Jak u Aceh ya, teungku tinggai cok-cok meuh tanyoe. Aneuk-aneuk agam nyang dalam kawin jak yue deh. Puwoe keunoe, jameun jipeugah lom di awak tanyoe. Untuk apabila geutanyoe ka merdeka, akan dibuka jalan dari meuh. Tapi nyoe nyang le ilmu nyan. Akan dibuka nanggroe lagèe Brunei Darussalam. Lagèe Brunei lagi, lagèe Bernun. Awak GAM beungèh. Ka beungèh lé. Awak GAM, meunyoe na awak GAM. Tanyoe gohlom merdeka, peugah merdeka nanggroe. Kiban cara nanggroe? Di Aceh bèk lé na ureueng gasien. Di Aceh bèk lé na ureueng éh lam ubong tiri-tiri. Bèk lé. Uman teungku hana péng, nyoe péng-péng nyoe peugöt. Pak Geuchik, nyang mana lu? Ada gohlom ék ni. Nyoe hana jeulaih, kita kan jauh jeulaih tu. Nyoe Pak Geuchik bèk lé euforia, bèk lé tiga meng Pak Geuchik lé. Enteuk lheueh pelantikan baru si kameng Pak Geuchik. Bèk jinoe lampu kata kameng, kan aja deh. Cuma deh tu, tapi lam lakèe pun jadi. Hai, na nyang peugah, bèk teungku, tapi Geuchik, teungku-teungku paléh tipék tiga teh. Oh, paléh Teungku. Bèk piléh lé Teungku. Nyoe göt, ka meulakèe. Pak Geuchik, péng gampông, hana payah keudéh jak peugöt lueng. Peugöt lueng sabe-sabe. Hana payah keudéh jak peugöt nyoe, jak peugöt jéh. Peugöt mantong rumoh-rumoh ureueng gasien nyang leubeh bagi. Cit teunang ureueng gampông. Meurumpok leubeh saboh. Keu rumoh ureueng gasien, kalon rumoh-rumoh nyang hana layak. Rumoh-rumoh ureueng janda-janda tuha. Janda-janda nyang memang kara-kara maté nyang ka tuha tu. Peusapeue hana teumé rasa. Yuk péng, peugöt rumoh, peugöt rumoh. Hana. Ini kadang-kadang ureueng gasien hana soe, hana soe peureumeun. Maka Aceh nyoe mi, meunyoe memang tapeudong agama Aceh nyoe tanoh ulama. Nuruddin Al-Amiri, Abdurrauf As-Singkili, bèk uroe nyoe Teungku Abu Kuta, nyang keuramat-keuramat ureueng nyan, Abu Paya Pasir, almarhum Abu Banten, Abu Daud, Abi Jafar, Abu Tu Blang Adek, Abu Hasbalah Nisam, nyan ureueng-ureueng keuramat Aceh nyoe mi, ithèe keuramat. Penting. Jameun ureueng Aceh sampai ikheun Serambi Mekah, pakon? Geupet patah inoe, pok di Mekah. Poh 11 inoe, sembahyang Jumat di Mekah. Maka ikheun Serambi Mekah, aci teh droe. Aci pet patah droe. Kan, karena beutôi keuramat. Aci teh droe itu. Mantap gini. Dan nyoe jameun sigohlom ureueng-ureueng keuramat, ithèe Aceh nyoe. Islam nyoe katanya Indonesia tidak. Dari mana Aceh? Nyan cukup mulia tu. Jameun tu. Dari mana Aceh? Ulôn mana aneuk muda, jameun-jameun kamoe muda jameun. Meunyoe jak u luwa, teutap jak abang. Ureueng Aceh su geuh-geuh that. Ya, aneuk muda nyang duek-duek di luwa, gampông atau ibang tu boleh jak abang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, mi gede. Nyang langsung idang timu. Ya. Ureueng Aceh bang kok gak su kok gak ureueng Aceh. Nyan lagèe Teungku Ihsan. Ihsan? Nyan lagèe nyan lakoe, tapi mangat. Oh, lakoe tu raya palih. Meunyoe lakoe lagèe Teungku Ihsan, cit bayang. Allah, han deungoe adik malam nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Deungoe tu. Ham nyang duek-duek nan tu deungoe. Awak, awak meuseulaweuet lah keu adik sigoe. Sallallahu ala Muhammad. Lakoe. Au. Lagèe leumo geukoh dagu. Makin han deungoe. Neupiléh lakoe aneuk nyang model. Oh, ka hana lagèe nyan. Lagèe nyoe. Mak-mak galak, galak, galak. Nyan na keu latih, ya Allah, nyoe lam koi ngon kunyang koi nyoe. Nyoe kuaté ngon tuha. Jameun mita, ka jameun asai ka na Honda ka jeuet, asai ka na moto ka jeuet, asai ka kaya bacut jeuet, dari tadi hana boleh kalon. Kalon hana agama beuna bacut. Begitu bimbing tanyoe bak agama, watèe tamanoe junub, watèe salah, ulôn peugah salah, watèe taturi seumayang salah, ulôn peugah, watèe masalah najih-najih, masalah ungkot-ungkot salah, begitu peugah, gadoh pajoh bangke, tapi peureulèe lakoe peugah. Bisa. Nah, tenang, betul, bisa. Saya nak peugah lagi. Nah, peugah lagi. Aceh Teungku, ithèe. Lu wibawa Aceh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, brok usu lagi, oh. Mana ku? Kemah, nyala kemah. Kadang-kadang di urut Jawa, kita ke bang. Bak tempat kan. Allahu Akbar, Allah. Tapi na nyang gak tu. Ureueng Aceh jak luwa dai. Lôn Teungku, lôn peugah laén. Diundang u Kalimantan. Dibaca doa, ites baca, baca doa, baca doa. Rak jeuet hujur, dari pikir lôn keuneuk. Sampai doa mai baca. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya awak, awak nyan amin itu. Wa'akrim nuzulahu, amin. Sampai ka habéh doa niku, Allahumma laka sumtu, amin. Doa-doa ka puasa, ka kat dikheun amin. Ureueng Aceh hana peue nyang maya niku. Ya. Ditanyong lam bak lôn, Pak Junaidi, Pak, Junaidi pun Teungku. Pak Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran semua ya? Iya. Tamat SD 10 juz, tamat SMP 20 juz, tamat SMA 30 juz. Anak-anak kuliah bisa hafal Quran semua di Aceh. Hana hidup ka oto-oto oleh ka lom. Ditanyong lam bak lôn, Teungku, Junaidi, tu di Aceh pakai jilbab semua. Ya, barang pakai jilbab. Semua pakai jilbab. Aneuk SD, aneuk TK, pat TK ureueng nyang TK Kartika. Pat deungon ceramah awak nyang peudeuh-peudeuh pengalian. Pakai jilbab semua. Padahai deungon mulut. Hana ideupeu ka tuha-tuha mantong inong liak, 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 hana jilbab. Oh, Rina, deungoe keunoe. Droeneuh nyang hana-hana jilbab, nyang galak teubiet-teubiet rumoh hana jilbab, nyan soe mantong, pakèk bajèe èt. Deuh aurat. Ureueng inong tôb droe, geu-eu di ureueng agam laén aurat droe. Geukalon aurat droe ureueng agam, peutuléh nan ureueng agam nyan. Geukalon dari buku geuchik, peutuléh geuchik. Geukalon di kepala dusun. Gurèe kepala dusun, eh? Kan? Kan mangat beda sama. Abang geuchik adik kepala dusun. Lancar proyek. Hai, ni lagi nya. Itu geuchik dah ya lagi. Wah, ini. Ini nah. Bang Fadli, lôn ék kau beri mana? Lewat 15. Ini asisten jaga-jaga jin kan. Ini asisten yang bukan. Tapi kan awak kau aku kan, wibabi. Ni habis sekalian yang dipeumulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng Aceh hebat. Nyoe lôn peugah saboh cerita. Uroe nyoe teungku na ureueng keuramat mantong di Aceh. Ureueng ramé ureueng keuramat mantong di Aceh. Lôn peugah contoh. Ureueng keuramat di Aceh, Abu Kuta nyang keuramat. Soe nyang peugah keuramat Abu Kuta? Termasuk nyang akui keuramat Abu Kuta, Ustaz Abdul Somad. Abu Hasbalah Nisam nyang keuramat. Nyang cukup le mantong ureueng-ureueng keuramat di Aceh. Droeneuh ureueng inong, ureueng inong keuramat. Ureueng inong meunandum nyang kana-kana nyan, ureueng inong nyang meunandum keuramat. Meunyoe kon keuramat, kurap mat. Arti jih imat dikurap. Adik-adik nyang muda-muda, abang-abang, mak-mak, meunyoe peureulèe nak mita ureueng keuramat, nak peureulèe doa, hana payah jak jiôh-jiôh Gunong Meurdong. Hana payah jak Gunong Seulimum, hana payah jak Gunong Seulawah. Tanpa kita sadari, na ureueng keuramat lam kama rumoh teuh, mak geutanyoe. Mak teuh keuramat. Doa mak mustajabah. Doa mak geutanyoe geuteurimong. Tapi nyang uroe nyoe di geutanyoe, tajak ho laén tamita keuramat, tapi di rumoh ureueng nyang keuramat, tapi tinggai. Maka geutanyoe hana bahagia udép, hana doa ureueng chik. Ulôn tuan SMA, jak dakwah jiôh-jiôh, teutap lôn telepon ureueng chik. "Mak, lôn nak beurangkat u Jawa, Mak." "Jawa teuh, Jawa Sepi, Mak." "Jok di batu, Mak." Oh, pike Jawa keudeh. "Mak, doa bak droen, Mak." "Jeuet." "Mak, malam nyoe lôn tuan di Banda Aceh, Mak. Doa bak Mak." "Jeuet." "Mak, malam nyoe lôn di Jawa Barat, Mak, di Cilamaya, Mak. Doa bak droen." "Jeuet." "Mak, malam nyoe lôn meunoe-meunoe, Mak. Doa bak droen." "Jeuet." "Woe rumoh com aki mak, com jaroe mak. Mak, doa bak droen. Lôn lagèe nyoe jadwal hantom pre-pre. Malam jadwal, uroe jadwal, Mak, gara-gara doa droen, Mak. Seudeukah ulôn di, Mak. Nyoe gara-gara doa droen, Mak. Sampai hana meudoa, Mak. Mungkin tu lagèe tu, Mak. Sabe-sabe meudoa keu lôn, Mak. Beutôi lôn seudeukah. Mak, nyoe malam nyoe lôn kampung Jawa Lama. Biasa hana lé nyan, Mak. Meudoa lé, Mak. Bak mak lagèe nyan. Nyang paléng nyan tadi. Ini luar biasa. Kameramen tetap masih Jamik Lhokseumawe. Luar biasa. Nyang kamera-kamera mana? Mana ya? Hai nah, duduk dengan kamera. Ni, nyoe penting. Nyoe kon Teungku Ria, ni syiar. Nak ideungoe gob. Nyoe syiar, nyoe göt. Tanyoe dakwah macam-macam. Teungku Junaidi dakwah dengan mulutnya. Teungku Nasir dakwah dengan kameranya. Teungku Ustaz dakwah dengan makanannya. Teungku Geuchik dakwah dengan pelantikannya. Ibu-ibu dakwah dengan doanya. Kan dakwah masing-masing. Dakwah kan meunoe meunandum. Ustaz Junaidi kok mangat ka geupreh lé ureueng pajoh makanan. Makan meja keu Teungku, ya Allah, kok mangat Teungku. Ni Teungku trok udah langsung. Silakan. Boh kayém sidroe na soe jicok. Dan teungku geucok, kana ureueng cok. Nyan dakwah macam-macam. Bak keudai kupi jeuet dakwah, teumpat jeuet dakwah. Ni, aceh nyoe kuramat, mak kuramat. Droe kuramat, pakai nyoe keu aneuk neukheun-kheun. Inoe kan bahasa Indonesia peugah haba, sebab kamoe Jawa lama. Bahasa Indonesia, padahai jijik-jik awak buluh, memang kuramat tu. Kita iya saja kata. Kamu ni bukan kampung. Keu aneuk ni, keu aneuk, untuk anak, jangan sering-sering sebut nama binatang, karena doa. Muhammad Al-Fatih, anaknya ketika masih kecil, diletakkan di tempat mandi. Setiap sore dia tunjuk ke Spanyol tu. Nanti suatu saat engkau akan membebaskan kota tersebut. Dibebaskan oleh anaknya karena doa orang tuanya. Ini kan aneuk miet bui lagi. Anjing ki. Eh, anjing ki. Eh, mata Indonesia. Eh, anjing ki. Ki, dongku. Aneuk miet lam até kheun, "Berarti mamakku juga anjing. Berarti itu mamaknya anjing." Lewat ayah, "Hei, ayah anjing." Lam até hana ipeugah awak tanyoe. "Keu babi, keu babi," lakheun keu aneuk miet. Nyan hék tameungandong, nyan hék tapeulahé. 9 buleuen 10 uroe lam pruet, payah operasi sesar trok 7 juta, watée lahé, babi takheun. Ikheun di aneuk miet, "Eh, mamak babi." Pas lewat ayah, "Ayah babi." Ini doa orang tua. Peugét-gét doa keu aneuk. Di aneuk pih lakée doa. Nyoe lakée meu'ah. Kadang-kadang deungoe bunoe lam udeb, "Teungku, ilôn kaya. Teungku, lôn na lah usaha bacut-bacut. Lakoe lôn peugawée. Lôn troh-troh kuéh rumoh. Na lah Teungku rumoh-rumoh rayeuk bacut dua tingkat. Tapi Teungku kan na masalah bacut Teungku. Putra. Lôn hana bahagia lagée udeb. Hana bahagia lagée udeb. Sapeue nyang kupeubuet teuntang kenapa? Lôn Teungku. Kenapa? Lôn Teungku. Rumoh ku rayeuk. Moto ku rayeuk. Rumoh ku rayeuk. Tapi lôn Teungku kan hana kebahagiaan. Mungkin droe na masalah ngon ureueng chik, ya Allah, lakée meu'ah. Hai. Hai. Bék remeh ureueng chik. Bék remeh ureueng chik. Udeb hana akan bahagia. Di donya Teungku han meurumpok bahagia. Uroe akhirat jeulaih Teungku. Mubée syeuruga han muphom keu aneuk-aneuk durhaka. Lakée meu'ah bak ureueng chik. Orang tua tak pernah salah. Droe nyang na ureueng chik, hana tem peureumandé ureueng chik sabab ka tuha. Uroe nyoe meunyoe takalon Teungku bak jalan na ureueng chik geujak sidroe. Geuéh keu toko gob, aneuk cukup kaya-kaya. Na bahagia aneuk nyan? Han akan bahagia aneuk nyan. Kuramat that ureueng chik nyoe. Orang tua, ridha Allah fi ridhal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah pada ridha kedua orang tua, murka Allah pada murka kedua orang tua. Boleh. Dan kita peugah that keunan Masyidah. Nyang keupeuet. Khadijah. Lôn Teungku hana lôn cok contoh bak Hawa. Hana lôn cok contoh bak Hajar. Hana lôn cok contoh bak Masyidah. Cok contoh bak Siti Khadijah. Siti Khadijah wanita yang kaya raya, sepertiga tanah di kota Mekah miliknya. Di umur 40 tahun dia melamar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena akhlaknya cukup mulia. Umu 40, jak lamar Nabi, umu Nabi 25 thôn. Ureueng inong jinoe nyang umu 40, bèk cuba-cuba lamar aneuk muda umu 25. Ikheun ureueng laén, jak ngon sinyak, ah. Karena geutanyoe umu 40 ka meunoe bak dadong. Ka goyang bak dadong. Ureueng inong jadi kalon umu 40. Hai ureueng inong, neukulot nyoe ka tari-tari, tari ureueng inong, ka na soleh. Ié ureueng inong nyang hana soleh nyoe kalon, lagèe mak lampir tu. Bukti jih di rumoh usat isan, di rumoh ureueng inong tanyoe, ada ureueng inong lôn. Ureueng inong di rumoh meujubai. 40.000. Gutèe mi teumong dalam mati hai di bilik. Ikheun gutèe ka padé, oh, ureueng malam u nyai teh. Lé ureueng bisa nyoe kanan teupeu. Di rumoh di ureueng inong bèe dungki, bèe fom, nyang ijak bak dakwah jadi kalau ikut dari-dari. Ngaji hana dari, madrasah hana dari. Ijak bak dakwah keu ustaz boh minyeuk wangi, boh minyeuk wangi rumoh, minyeuk meurumpok bak dakwah bak lakoe gob. Na ureueng inong ijak bak kafe-kafe nyan jadi kalau penampilan gaya ijak bak kafe. Ya, kan? Watèe bak kafe ngon lakoe gob, dari-dari ngon lakoe droe rumoh. Meunoe dua. Lagèe namanya ada dong. Khadijah sepertiga tanah di kota Mekah miliknya, kaya luar biasa. Ci neubayang, nyoe lôn peugah beu kisah Khadijah. Ci neubayang, Khadijah mengakui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi. Dia akui Muhammad sebagai nabi. Pertama sekali disampaikan pada Khadijah, "Aku diangkat menjadi nabi. Kau percaya, Khadijah?" "Aku percaya kepada suamiku, karena dia orang yang sangat taat, orang yang sangat dipercaya. Pasti Allah memilih sebagai Rasul Allah Subhanahu wa Taala." Apa yang terjadi? Nabi Muhammad cukup setia ngon Khadijah. Hana mungken kawin Nabi Muhammad. Hana mungken dua, mungken lhèe sama ngon Khadijah. Pajan mungken Nabi Muhammad dong, lheueh meninggai Khadijah. Itu pun setelah perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Watèe keuneuk woe bak Allah Khadijah ni, habis sekalian. Watèe keuneuk woe Khadijah bak Allah, hana sapeue na bak badan. Sakét meuah. Sikrek bajèe sagai, saboh bajèe. Geuhôi Fatimah, hana jeuet peugah keudroe. Padahai hartanya selama ini dia berikan untuk Islam, hartanya dia berikan untuk dakwah, hartanya dia berikan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi watèe keuneuk woe bak Allah, geuhôi Fatimah. "Fatimah, sini." "Iya, Fatimah. Ada apa, Ibunda?" "Fatimah, bilang sama ayahmu, sampaikan sama ayah. Nanti kalau mamak meninggal, aku mau kain kafanku dari syurban ayahmu." Jadi bayang, gak peugah Fatimah bak Rasulullah. "Muhammad, ya Rasulullah, ayah, mak geulakèe syurbannya untuk dirinya nanti ketika dia meninggal karena dia tak punya lagi untuk membeli kain kafan." Geuklik Nabi mak, rui mata Nabi, sedih dah. Tapi turun wahyu, geupeugah lé malaikat, "Muhammad, bilang sama Khadijah jangan khawatir karena Allah sudah siapkan satu tempat di syurga untuk." Hana. Khadijah hana sapeue na gasien that. Dai tanyoe deungoe. Meunyoe hana amai gasien di tanyoe. Uroe nyoe tapeugöt rumoh bebe raya. Moto teungku mewah taéh. Taéh rumoh na AC teungku, lam moto na AC, tajak kantô na AC. Meunyoe hana amai ibadah teungku habéh. Tawoe bak Allah hana sapeue na keujadian teungku. Ngon ija kafan lagèe teungku. Hana sapeue. Limong lapéh ija kafan teungku, hana meucok, hana kantong, hana sapeue teungku. Lipat-lipat bak tuboh lagèe. Lawét nyoe taboh minyeuk wangi bak tuboh, tuboh boh pruet. Meunyoe hana iman ka soe that. Uroe nyoe ureueng-ureueng lam kubu teungku teungoh geuazeueb lé Allah atau geubri rahmat lé Allah. Na nyang geubri rahmat, nyang soleh-soleh geubri rahmat, nyang hana soleh-soleh geuazeueb sabe-sabe lé Allah. Sampai trok uroe kiamat. Persiapanlah keu maté bacut. Beuna persiapan keu maté. Ureueng inong bèk ulok-ulok ngon lakoe. Apa? Lakèe meu'ah meunyo hana nyang ulok-ulok lakoe. Lôn peugah saja tujuan peugah. Nyang peugah pada dusun tu. Ureueng inong bèk ulok-ulok ngon lakoe. Ureueng agam bèk ulok-ulok ngon ureueng inong. Ureueng inong na nyang durhaka ngon lakoe. Ureueng agam pih na nyang durhaka ngon ureueng inong. Bèk neupiké ureueng inong mantong durhaka. Kamoe inong sakét di até mu. Ureueng agam nyang hana geubri hak dan kewajiban kepada peurumoh, durhaka kepada keluarga. Ureueng agam buet droe keudeh, hana urusan ngon peurumoh, durhaka. Ureueng inong pih meunan. Ureueng inong. Ureueng inong. Ureueng inong. Wan neukheun, nyan ka biasa hai meulakée, ya. Ureueng inong. Alah, nyan lah, nyan keuh beulakée, beuleumbot laju, bèk gasa tu. Kamoe kadang-kadang watèe muwoe rumoh hawa meusti meudeungoe su-su leumbot. Nyang peugah lé hana galak lé keu lôn, galak keu kak nyan, kak nyan teuh leumbot tu watèe meupok lakoe droe. Eh, Bang Ali. Trok droe. Bang, bang, bang. Keunan syahara ngon bui tu. Kata-kata tu. Ureueng inong. Beuleumbot lom, ureueng inong. Jangan lebay lah. Ureueng inong. Syurga droeneuh teumpat bak aki lakoe. Nai hana peutih nyan, hana peutih. Nyang mat kunci syurga droeneuh ureueng inong lakoe. Ci neueu watèe neuwoe nai teuh. Neueu watèe lakoe. Nyoe lakoe ka deungon hana geujak bak dakwah, ci kalon nai awak abang kunci syurga. Kalon ureueng inong, beutôi-beutôi geupraktek kalon. Hana i. Iya, awak mungkin rasa. Nyang bèk nyan peugah bak lakoe, beutaat keu lakoe. Teungku, kamoe jeuet beungèh keu lakoe. Jeuet. Seulama lakoe hana ikot peurintah Allah. Tapi meunyoe lakoe ikot peurintah Allah, mi, udép nyoe kon bak kaya, udép nyoe kon bak le jabatan, udép nyoe kon bak peue laén, udép nyoe bak iman, bak taat keu lakoe. Ngon lakoe beugöt-göt peugah abang. Abang, lakoe lagèe nyan, adik. Hei, keu peurumoh manja-manja, hana peue, dan nyan manja-manja ngon ureueng inong hana peue. Ureueng inong droe, ureueng inong droe. Meumanja ureueng inong. Sayang, ikheun laju kheun sayang. Ada dan jak cium dia. Lucu kan? Karena hantar lagu bungut. Sebab meunoe dan nyoe, watèe phôn-phôn kawin lagèe mamak bak jaroe. Nyoe nyang baru-baru meukawin di kalian. Meuhapi-hapi jaroe. Na nyang di jaroe pasang lom. Na nyang gawak ureueng inong lom di phôn-phôn meukawin. Bangkit lakoe beutôi. Dia awak minta sedekah. Pak geutamong lam keudè, "Maaf, Bu, nggak ada sedekah, Bu." Bukan, meubeli. Nyoe watèe phôn-phôn meukawin, watèe kali-kali nyan pada na lom. Ureueng agam sidroe, ureueng inong sidroe. Na nyang pisah ranjang lom. Saboh bak dapu, saboh ngon mama nyoe. Putra, Bu. Beumanja, beulaku droe teumanja, manja-manja. Bermanja-manja dengan suami istri, sedekah, ibadah. Meukawen nyoe ibadah. Menyempurnakan sebahagian agama dengan meukawen. Meukawen nyoe tujuan keu Teungku untuk berjalan bersama-sama menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Lakoe nyang ba. Ni kala. Geutanyoe geuba buah. Dalam lakoe orang, hana arang tu. Op, op, op. Nyang raka, nyang raka. Nyan, peugah-peugah ngon lakoe, peugah abang, abang. Nyang lakèe péng meunoe peugah, abang. Péng beulanja hana lé. Péng hana. Na peue? Na péng hana peue? Péng bola ko hana peue? Hana péng. Nyang deuet deh, peugah haba bukan. Bèk jeuet keu wanita nusyuz. Jangan jadi wanita durhaka. Peuleuheun. Ibu-ibu bèk sampai jeuet keu wanita nusyuz. Han ék lé ngon lakoe lakèe cerai. Abang. Lôn han ék lé ngon droeneuh, Bang. Lôn nak pasah droeneuh, Bang. Ba keuh. Bak pengadilan. Lôn bak pengadilan, geusidang. Takon han ék mana. Ureueng inong jeuet pasah, Teungku. Kamoe inong jeuet pasah, Teungku. Jeuet. Pakon penyebab, Teungku? Ureueng inong ureueng agam pembohong. Ureueng agam pembohong. Watèe sigohlom kawin peugah droe kontraktor. Watèe lheueh meukawin rupa jih. Hana sapeue keujadian. Ulang lewat nyoe nyang ngon Facebook, peugah droe nyoe, peugah droe jih. Pakon lom ureueng inong jeuet pasah, hana meurumpok, nafakah lahé batén leubeh meuleuen-meuleuen. Pakon lom jeuet pasah ureueng inong, ureueng agam hana keukuatan lé. Ié beudôh-beudôh, teuboh hana beudôh-beudôh. Kadang beudôh siat lé lom, neuseumayang hana tem. Ada laén pikiran nyoe. Nyoe, nyoe juga penting nyoe. Ba keudeh bak pengadilan, nyang peuputôh bak pengadilan soe? Mahkamah Syariah. Nyan geupeuputôh langsung. Kon, geuyue meurujuk, geuyue balek, geuyue bersama-sama. Pakon lakèe pasah? Hana apa. Hai, udah lé, Pak Hakim. Lôn hana keujadian sapeue rumoh, Pak Hakim. Hai, beudôh-beudôh, hana beudôh-beudôh, Pak Hakim. Ladôm geutanyong lom, pakon lakèe pasah? Pak Hakim. Hana geuteupeue. Inong seulama rumoh ancô that até. Lakoe lôn hantom geuwoe, Pak. Adak geuwoe rumoh sampéng. Jeuet lakèe pasah. Ureueng inong nyang bèk durhaka ngon han meurumpok bèe syuru. Meunyoe éh, peugah haba gét-gét ngon lakoe. Bahkan geupeugah meubalek badan han jeuet ngon lakoe. Ha, ni kan? Balek badan. Kiban jeuet Teungku? Ada. Mana keu ini? Adik balek bah. Kadang-kadang nang hai dah kalon lakoe tu. Watèe takalon di lakoe tu mimpi horor. Lakoe cukup ngeri. Nyan neubloe koran-koran saboh artis-artis atau foto lôn di teupèk tu. Kata eu lakoe teungoh geuéh tu. Ureueng meunyoe nyang hana gèt teungoh geuéh hana gèt, meunyoe ureueng hana gèt. Mata teuhah, haba teuhah, dah hidup tu. Kita yuk lakoe apa ni, lakoe punya. Adik-adik nyang gohlom kawin, ngieng keunoe. Adik agam nyang gohlom kawin, adik inong nyang gohlom kawin, kawin. Iban Teungku, piléh peurumoh, piléh lakoe nyang göt. Peue boh geupeugah Nabi nyang phôn beutari, cantik. Beutari, aneuk inong piléh nyang tampan, nyang ganteng. Ukuran jih Teungku, droe keuh. Tawoe rumoh ka lheueh droe keuh. Nyan ukuran Teungku. Woe rumoh lheueh droe. Au. Hancô nyan. Meurumpok nyang agak-agak ancô bacut. Beuet. Tajih. Dek, dek, rinang, timang. Ilong han kutem. Meunyoe nyang meunoe ureueng inong, tingkat meurumpok meunoe bayeue dah. Oke, lanjut juan. Ureueng agam pih meunan, kalon ureueng inong, lôn lé ureueng agam. Bak tajak open kah. Oh, puta, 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 lagèe manyak mo. Idéh peurumoh nyang göt, pane meurumpok. Tari penting, penting tari tu. Ustaz Junaidi dua malam-malam dulu. Oh, malam-malam. Mata ureueng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari gede, masya Allah. Gadoh hek dakwah 2 jam ni. Nama dakwah rumah? Assalamualaikum. Salam. Berapa? Ngaku kai. Gadoh hek nunggu. Beutari. Ukuran droe, tahu droe. Nyoe mandum tanyoe tari, mandum tari. Nyang eu lakoe, ma meunyoe na lakoe nyang peugah nyoe hana tari, berarti cinta hana lé. Lakoe rumoh gua. Rumoh lôn, lôn teuka rumoh lôn tari that. Walaupun eu gom dah. Bak lôn tari. Nyang keudua harta. Nyang keulhèe keuturonan. Beugöt, harta beuna bacut. Kadang meuinong di meunoe. Watèe teungoh main cewek sapeue hai. Ilôn ada hana harta, hana peue abang nyan, nyang penting setia. Lôn kawén pajoh setia, lhèe uroe meuninggai. Harta peureulèe. Perempuan adalah makhluk yang paling pintar menyembunyikan jati dirinya. Ureueng nyang carông that bak som droe. Jak bak koko. Duek dua. Teuntèe cewek. Hana peugah-peugah haba. Hana peugah haba, kok lembut. Bang. Ibu rua nyoe bijaweueb. Putra di. Hana lembut. Ditanyong di abang meurua. Adik, pajoh bakso. Hana jaweueb. Gok-gok droe sagai. Adik, nasi goreng mau? Nanti oh hai sapu di nangkang belangong nyoe. Padahai lheueh meukawen, tiga geuduek, dua boh mok, bu sidroe laju. Mamak tuan ngai bakat. Nyoe, ureueng inong kok carông, nyoe ureueng inong nyang meurumpok phon-phon ngon ureueng agam, peugah haba keu lôn, ya Allah. Nyang peulom bak HP, bèk ka maté ka memang bak HP nyan. Nyoe, lôn lheueh kejadian nyoe. Watèe mantong-mantong muda, peugah pakai bajèe kunèng. Watèe nyan mantong na telepon-telepon, toe ngon Bangladesh nyan, telepon kring-kring na. Di samping telepon, bang. Dua boh muka pintoe geudè, bang. Ya, plueng ke. Baju kuning, di samping binoe, bang. Apa lu? Nyang meunyeubak HP ni. Iya. Adik di kampung jauh. Watèe peugah haba jih, beudôh mulai. Watèe peugah haba inong bak HP, beudôh mulai-mulai kudu. Watèe meurumpok, bulèe-bulèe di gadôh. Tapi hi, meunan. Idong paih sampai diam Telkomsel. Sinyal-sinyal ka bri. Ni habis sekalian. Nyang penting pura nyang mita peurumoh adik-adik. Bèk salah piléh. Meukawen seumeu udép. Bèk ka ikot-ikot mak kah ngon ayah kah, kecewa. Kiban jih nunggu, mita peurumoh nyang na agama. Ureueng inong beuna agama. Al-ummu madrasatul ula, ibu adalah sekolah pertama bagi anak-anak kita. Meunyoe göt bak mesin, meunyoe göt bak pabrik, insya Allah göt aneuk hasil pabrik. Neu-eu mi, neujak u Cina mi, neujak u keudeh u Jakarta mi, pabrik Honda, trép rapi, pakai Honda göt trok. Neu-eu pabrik mocin. Honda mocin. Honda Jepang. Trok Honda kan. Neu-eu pabrik putong. Maka cukup penting pabrik, ureueng inong cukup penting. Ya, ha? Baik, Bu. Habis mungkin, Bu. Ureueng inong tanyoe. Galak lagi. Dek, iya, ni. Mangat dia ni. Dia dengan main HP, biasalah. Dek, sini ngaji sama mama. Ya Allah, ngaji sama mama. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ikheun buat ni. Taqabbalallahu minna. Eh, tak kayak gitu, sayang. Nah, lihatin. Nyoe di peurumoh dan nyoe watèe ka habéh maghrib, sinetron. Suara Hati Seorang Istri. Gadoh nonton Indosiar. Gadoh nonton gosip ureueng inong. Ha, jak seumayang, jak plueng baju. Eh, pakon keurat that, Dek? Teungoh iklan. Han jeuet gadôh meubeuôk cit filem. Nonton filem tiep uroe, filem romantis lôn nonton. Meulhö ngon peurumoh tiep uroe. Meulhö ngon lakoe pih sabe-sabe. Nonton sinetron romantis, tapi ngon lakoe hana romantis ureueng inong. Ureueng inong, ureueng agam piléh. Ureueng agam, ureueng inong piléh ureueng agam nyang na agama, paleng kureueng na jak beuet. Nyan nyang meurumpok-meurumpok bak pasar malam bèk katueng. Nyang meurumpok-meurumpok bak keudè bèk katueng. Nyang meurumpok-meurumpok bak nonton bola bèk katueng. Meurumpok bak teuh bak dakwah. Bak dakwah meurumpok, pulang nyang tukang dakwah. Kan cit bèrèh laju. Paleng kureueng lakoe singoh jeuet keu imum. Paleng kureueng beujeuet keu imum lakoe. Memang suami itu imam, imam rumah tangga, imam solat beujeuet keu imum. Allahu Akbar. Ya Allah, lakoe dulu. Tidak. 25 thôn lam kawén. Lakoe teubiet ilèe jeuet keu imum, keu makmum hana. Eh, jeuet keu lakoe mudah-mudahan. Khadijah hana tapuna buet Allah. Maka on, hai, mi, abang, ibadah sunat. Peugöt dakwah, peugöt laju seumayang bèk tuwoe. Nyang lucu meunoe, nyang peugöt-peugöt dakwah nyoe seumayang saboh na. Eh, aki. Apa dalam panggung? Bèrèh soleh nyoe. Nyoe kok hana peutulông? Hana jeuet pih peutulông. Kadang jeuet pih peutulông, tapi putôh bisi. Putôh bisi dalam nah, mungkin na putôh ustaz kan? Nah, peugöt dakwah, bai bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu deh, Pak Kepala Dusun. Hai, bayang deh. Ah, anak bu, tolu bu. Nyang seumayang hai tu. Mak Teungku jeuet peugöt dakwah hana seumayang, Teungku. Peugöt laju dakwah, dang-dang item seumayang. Seumayang, Pak. Ureueng inong pih seumayang, ureueng inong. Na Teungku ureueng inong hana seumayang, ramé. Na Teungku ureueng agam hana seumayang, leubeh ramé lom. Seumayang, awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah. Nyang phon that geutanyong lé Allah uroe kiamat seumayang. Dukoe rugoe udeb hana seumayang. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembah Allah. Maka meunyoe udeb tanyoe hana seumayang, hana seumbah Allah, kiban udeb? Seumayang. Nyoe peugöt dakwah, peugöt laju. Nyang bèk tuwoe seumayang. Hana payah preman-preman that, aneuk-aneuk agam. Adik-adik abang lôn, abang-abang lôn nyang muda-muda, hana payah preman-preman that. Preman-preman laju hana peue, seumayang bèk tinggai. Ulôn jinoe lakèe meu'ah Pak Nasir, karena GPS, Gerakan Pemuda Subuh, jak ramé-ramé ngon awaknyan. Karena SMS, Syiar Muhibah Subuh, uroe Senin hideh karena di Al-Mabrur Masah Masjid, uroe Selasa Masjid Tunda, uroe Rabu di Mon Geudong, uroe Hamèh di Kuta Blang, uroe Jumat di Islamic Center, uroe Sabtu, uroe Minggu pisah-pisah, bak ka di meulatah tanyoe uroe-uroe Jumat na geupeugah inoe di masjid. Biasa na Ustaz Andi Isnanda dan lain-lain, gagal Ustaz Nedi di tiga-tiga tu. Eh, lé lôn tiga-tiga dalam uji ke, trok lagi nong. Nyan, beuna ibadah. Beuna ibadah. Beutatem ikut. Umu 40 lam seumayang. Beuna, beuna. Umu 40 lam seumayang. Ka tuha ka utok lam seumayang. Hati-hati, hati-hati. Nyawöng trok tiba-tiba atawa bak Allah. Hana geupeugah, kecuali geupeugah lé. Teungku Geuchik, miseue Teungku Geuchik, contoh, tema. Teungku Geuchik, padum umu? 40. 50. Ka tuha. Eh, Teungku Geuchik dulu na tuha. Teungoh duek Geuchik ka meuninggai. Hai, meunan contoh lagi kita. Hai, ilôn lôn kheun Geuchik pakon, Geuchik nyoe sahabat lôn tuan. Eh, sahabat lôn tuan. Phon trok keunoe, sang na beliau meuturi phon. Watèe peutunjuk jamaah haji, eh. Dari, tapi gobnyan kan meuninggi that lôn kalon. Geuteumé ék haji. Insya Allah, baroe tahu lagu haji. Geuteumé ék Geuchik. Lôn na teupeu bilong. Dawa-dawa lagi mantong. Haji gohlom, Geuchik gohlom bilong. Memang leubeh that kan. Tapi insya Allah, keluarga droeneuh ini boleh. Biasa meunyoe keluarga ini kompak boleh. Nah, cit nyang muda-muda. Nah, kadang-kadang abang ék Geuchik adik hai demen tuhu. Nah, paling. Jadi meunoe. Hai, Geuchik umu 50. Hana geujak peugah, "Junaidi, Geuchik, droe keuh maté umu 60." Hana geupeugah. Meunyoe ka trok ajai, ulôn jinoe trép ramé ureueng meuninggai, tiba-tiba. Na ibarat di Banda Aceh, pajoh ulèe kaméng. Lôn deungoe anggota dewan, deungoe pajoh ulèe kaméng, kim-kim. Woe inan ni, Itam, putiek, pam. Maka lôn baju-baju kameng tu. Pikiran tu. Di gampông lôn na sidroe buleuen puasa keujadian tu na. Duek, habéh taraweh duek-duek, khém-khém, ha, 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 ha. Woe rumoh, watèe geupeugoe bak peurumoh geusaho, hana lé teubeudôh, sampoe uroe nyoe hana beudôh lé. Nyoe trok ajai, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kecuali geupeugah aja, "Geuchik, di daneuk persiapan geuchik. 3 thôn teuk geuchik, droe akan woe bak Allah. Tanggai sekian, tanggai sekian, buleuen sekian, geuchik uroe sekian, jeuem sekian, droe akan woe bak Allah." Nyan geuchik aneuk. Ya, ya, camat, nampak stempel. Tapi kalau meulantik, pane stempel, ata geuchik lama kucu. Lôn han mungken meulantik, karena lôn 3 thôn teuk akan lôn woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Teungku Junaidi, KMA, geupeugah Allah, Junaidi 2 buleuen teuk meuninggai. Dakwah-dakwah nanti mang. Walaupun Junaidi, musalah nyoe na dakwah merdu ini. Hana peue jak lagak beutôi. Lôn karab maté. Ibu-ibu meunangis, geupeugah lé Allah, dua uroe teuk karab meuninggai. Nyang meumeuh jok bak lakoe, "Bang, empat jok rumoh, Bang. Bèk jok-jok rumoh barô, Bang. Bang, bèk jok-jok rumoh laén, Bang. Icok lôn kubah, Bang." Sama beutôi ureueng. Hana geupeugah, nyang ubit maté. Teungku maté. Kepala dusun maté. Ku Ihsan. Maté jih. Ada kurang that duit. Teungku Nasir maté. Mungken awai gobnyan lom. Teungku Geuchik maté. Na nyang peugah Teungku. Memang apa? Nyang ka dua-dua hana maté. Maté ka masalah tuha, ka masalah sakét. Ho nyang ka trok watèe, ho nyang ka trok ajai, maté. Maka tanyoe peureulèe peusiapan. Nyoe Teungku. Meunyoe ka lheueh geupeuteunte watèe maté Teungku meusti hana. Aduh, ki ulôn nyan, kita nyoe dulu. Makan ki. Tajak keudeh, brat lom ureueng keudeh. Pakon? 2 jam tu je. Lai ka trok keudeh, Teungku. Dah pingsan. Oh, hai pakon dah pingsan. Oke, 2 minit. Lom maté ya pingsan. Nyan meunyoe seandai jih geubri thèe, hana geubri thèe tiba-tiba. Wuh, aneuk muda, gaya-gaya, wuh, pok, pok, pok. Aneuk nyan. Pak. Teungku Geuchik, proyek, proyek, proyek. Ah. Teungku Imum teungoh manoe-manoe gob. Ah, payah manoe nyan. Pakai tanyoe beuna persiapan bacut. Ureueng nyang paleng bangai, ureueng nyang paleng jahé, ureueng nyang paleng hana ulèe, ureueng nyang hana iman, sudah tahu dia akan melakukan perjalanan panjang, tapi dia tak menggunakan kesempatan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lôn sabe-sabe lôn peugah contoh meunoe. 5 menit lagi. 5 menit lagi. Hai, wai, wai, treun. Biasa lôn treun poh 12. Karena i poh 10, treun poh 11. Bisa, eh? Bisa je. Oh, jadi dua ya. Nak woe je gurèe, kenapa gurèe? Droe lôn biji. Hana jiwoe, hana rumoh. Nyan galai kok iya kan? Meudeh jeuet woe bunoe, bunoe neukheun gurèe. Woe lah, gobnyan hana deungoe lôn beuet bunoe. Nyoe hai, kok deungoe gobnyan dakwah. Hai! Nyoe saboh contoh. Nyoe saboh contoh lôn. Ideh pakat ingon jak u Medan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Medan malam ni. Bari uroe, dua uroe. Dua uroe tajak u Medan ni. Tawoe rumoh, takheun bak peurumoh. Bunda, abang jak u Medan dua uroe. Ka bungkôh bajèe, ambil heboh. Tingkat u Medan dua uroe tajak, heboh bajèe. Talakèe pèng bak peurumoh. Karena tanyoe keubah pèng bak peurumoh. Tapi keubah pèng bak peurumoh paling gèt. Bank nyang paling gèt, bank is. Nyan bank paling gèt, bank istri. Nyan ka lheueh senior. Meunyoe tajak bak BPD, tajak bak BNI. Tajak bak Mandiri, nyan persiapan. Kalau lôn peugah 5 menit tu. Tiga, berdua. Beres. Nyan ibadah. Gobnyan rot nan ibadah. Nyan, buet-buet makanan dia. Beres, beres, Bang. Lanjutkan. Untuk dakwah, luar biasa. Gobnyan, nyan dia gagal, kan? Beres, beres. Jadi, meunoe. Hai. Bank nyang paling gèt, bank istri. Bank nyang paling gèt, bank istri. Tajak bak BPD, takeubah pèng 10 juta. Watèe takeubah pèng 10 juta, dia cok BPD. Tacok 10 juta 500, iteken, na ikheun keu pèng, hana tanyong. Ci keubah pèng bak peurumoh. 30 juta laju. Tinggal ada lagi. Dek, pinjam péng, Dek. Ngacok péng 10 juta. Untuk apa? Ada, adik, ada proyek. Proyek apa? Sikit. Sama siapa? Geuchik. Kenapa dia geuchiknya? Nampak cok 10 ribèe. 10 ribèe bi. Hai. Ureueng inong ngon ureueng agam komunikasi beuna i rumoh. Ustaz, droe nyang keubah péng soe, Pak Ustaz? Lôn ngon gobnyan keubah péng. Ureueng inong watèe ka geujok péng keu lakoe, bèk sok menguasai. Bèk sampai lakoe droeneuh payah meulakèe-lakèe bak droeneuh, gadôh wibawa ureueng agam. Dek, bloe rukok, Dek. Dek, dek, kopi, Dek. Gadôh maruah ureueng agam. Soe cit nyang keubah péng, bah meunan keudéh péng. Ureueng inong cok péng, ureueng agam cok péng. Ureueng agam bèk kriet ngon peurumoh. Ureueng agam bèk kriet ngon peurumoh. Ureueng agam nyang kriet ngon peurumoh, Allah geupeukriet raseuki ateueh droe. Bèk kriet, jok ju, ubena. Tanyoe ureueng agam ureueng inong komunikasi beuna. Bèk beungèh-beungèh ngon ureueng inong. Contoh lôn peugah, ureueng inong memang trép buet. Lambat ureueng inong. Maka jih nak bèk beungèh-beungèh ngon ureueng inong, asai peureulèe ngon ureueng inong, telepon. Bunoe cit tanyong bak asisten lôn. Dek mah, apa ni? Bunoe lôn telepon, "Bunda, besok ke Lhokseumawe ya." "Insya Allah, Ayah." "Ada apa, Ayah?" "Jalan-jalan jam 10 ya." Poh 10 lôn peugah. Tinggal ka peureulèe jih dari poh 7. Peugah ilèe bak ureueng inong. Bèk teulat bacut ureueng inong. Kami ka teulat ka teulat, kok hai geupreh. Bèk awai that neupreh. Maka jih bunoe sistem. Watèe ureueng inong ka teupakat jak u Lhokseumawe, teupakat jak u kota, tapajoh bu ureueng. Dek, lam manoe? Tanyoe ureueng agam, bèk lé manoe, duek-duek manoe. Nonton TV. Karena ureueng inong trép-trép bak manoe. Na lagu lom lam manoe. Nyan sabon heboh sabon nyan. Ureueng agam sabon, saboh, sabon bak. Ureueng inong sabon heboh ni. Bak muka laén, bak badan laén, keudéh laén. Hana patéh kalon. Nyan bak muka sabon warna biru pun. Nyan khusus muka mantong. Pada muka cok jaju. Bak sabon, nyan sabon gobnyan, meunyoe tanyoe Lifebuoy nyan Zinsui. Wangi bacut. Nyan keudéh na sabon lom. Cap sirih. Ha, keudéh-keudéh bu. Tetap bèe syung jih. Nyang bèe tetap di bunga gadoh. Walaupun ada sabon-sabon jih. Nyan nyang bèk bèe syung, bèk sabon cap sirih ni, bu, sabon bak ni. Insya Allah ni. Bèk lé ata nyan ija habéh bu. Ureueng inong, hanya beutôi lah. Beuna komunikasi. Ureueng inong jak manoe, ureueng agam sambai, nonton TV. Ureueng inong geuasok bajèe, ureueng agam jak manoe. Bèk lé, asok bajèe ureueng inong. Trép-trép ni, beuhayak-hayak droe gila. Na ayu babah lom. Kira pakai bajèe ayu babah lom. Nyang kadang-kadang lé pakai bajèe. Ih, ka salah warna. Ka keunong hinoe biru, hinoe kunèng. Ureueng agam nonton TV ju. Ureueng inong jak boh beudak. Ureueng agam manoe. Bèk lé. Nyan trép nunggu, pakai kuas lom. Alèh tau-tau itu. Nyang warna lé geupakai beudak, rot noe biru, rot noe kunèng. Lagèe ureueng ka lheueh keunoe tumbok. Wah, warna nyambung lom. Nyang kalau keunoe lipstik lom. Nyan sôk jilbab. Watèe ka geusôk jilbab, ureueng inong manoe. Bèk lé. Ureueng agam seperti. Bak jilbab jipeutrép ureueng inong. Bunoe kon, keudéh kon, putang. Doh hai bukét keudéh. Tapék tak. Pakai elom. Tak 10 minit nyan. Pajan ureueng agam jak manoe? Ureueng agam jak manoe, watèe ureueng inong geucok bros. Geucok bros, jak manoe. Lheueh droe manoe neupreh bak Honda, bros dalam lheueh. Ulôn bros awak nyoe jikalon nunggu, ha? Watèe geujak bungkôk ureueng inong. Nyang cukup paléh di bros nyan bros lom. Lagèe na ikui bros nyan. Pura raya ke watèe bru inong. Na nyang ubé bru. Tapi ke dikeujak kana ka paléh lé boh di ka nyang berikan bros saboh. Hana payah tak model-model that di ureueng inong. Ka, hai. Kurang nak pegang. Mi, Khadijah geuwoe bak Allah hana geuba sapeue. Ka jak u Medan tanyoe mantong, peureulèe beukai, maka tanyoe peusiapan untuk maté. Mi, ureueng inong. Ureueng inong. Ka siap maté? Ibu jaroe ka siap? Kan nak jalan di malaikat. Soe ka siap maté? Lagi dia jaroe, dia dah ibu jaroe maté aju. Cuma nyang dia ada bunoe, pah ibu jaroe, pah maté, nyan maté. Nyan kai peugah saja di keramat, teman. Salam Teungku. Teungku, Mi, Sidroe teuk lôn peugah contoh ureueng inong, Fatimah Zuhra binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatimah mi aneuk Nabi, tapi udép lam keuprihatinan. Fatimah aneuk Nabi, tapi udép cukup gasien. Fatimah geumeukawen ngon Ali bin Abi Thalib, bisa 2 uroe 3 uroe beliau hana makanan, tapi tetap sabar dan tabah di hadapan Allah, karena ini dia tahu dunia adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mi, di teungoh kota Mekah. Adik, aneuk miet awak biasa ramé ni. Oh, ya plueng-plueng, apa mi gede. Hai, mi, di tengah-tengah jahiliyah yang cukup jahiliyah, lahirlah seorang nabi yang bernama Muhammad sallallahu alaihi. Lahir Nabi Muhammad bukan sebuah kebetulan. Nabi Muhammad lahir sudah tertulis dalam kitab Injil. Akan datang sayati Nabi, akan datang seorang nabi nanti di akhir zaman, ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Akan trok sidroe nabi yang bernama Ahmad, sudah tertulis dalam kitab Injil. Mi, Nabi Muhammad, nyoe lôn ulang yuk. Nabi Muhammad lahé 12 Rabiul Awal, lahé di kota Mekah. Ayah Nabi Muhammad Abdullah, mak Nabi Muhammad Aminah, kakek Nabi Muhammad Abdul Muttalib, nek Nabi Muhammad Fatimah. Nabi wafeuet di kota Madinah. Nabi wafeuet bak umu 63 thon, bak tanggai 12 Rabiul Awal. Nabi lahé uroe Senin, Nabi wafeuet uroe Isnin. Nabi lahé uroe Isnin, Nabi wafeuet uroe Isnin. Lheueh Nabi lahé mi geucok dé Suwaibah Aslamiyah geupeususu, kemudian geucok dé Halimatus Sa'diyah geupeususu. Uman mi, umu Nabi 2 buleuen lam kandungan meuninggai ayah Abdullah, umu Nabi 6 thon meuninggai mak Aminah nyoe. Geucok dé Abdul Muttalib, nasihat ngon Abdul Muttalib, Abdul Muttalib geuwoe bak Allah, lheueh kemudian geucok dé Abu Talib. Bersama Abu Talib, Abu Talib, Abu Talib, Abu Talib, Teungku, umu Nabi 25 thon Nabi geumeukeuluwarga, umu Nabi 30 thon menjadi gelar Al-Amin karena memindahkan Hajarul Aswad. Umu Nabi 40 thon diangkat menjadi Rasul, umu Nabi 63 thon Nabi diwoe bak Allah Subhanahu wa Taala di kota Madinah Al-Munawwarah. Maka uroe nyoe di geutanyoe Teungku sekalian, taikot Nabi Muhammad, tapeugét mulod keu Nabi Muhammad. Tapi yang paling penting geutanyoe adalah tapeubuet sunnah-sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tatem peubuet daripada sunnah Nabi, insya Allah tanyoe akan bersama Nabi. Tacinta ngon Nabi. Kiban cara cinta keu Nabi Teungku? Nyang phon tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyang keudua cara cinta tanyoe keu Nabi Teungku, tameukhanduri Teungku. Cara cinta keu Nabi Teungku, tapeubuet sunnah-sunnah Nabi. Cara cinta keu Nabi Teungku, tasayang aneuk-aneuk yatim. Tapeubuet peue nyang galak Nabi, tapeulikot peue nyang hana galak Nabi. Itu merupakan bentuk cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peugét mulod, peugét dakwah, peugét khanduri, peugét laju, tapi ikot Nabi, ikot laju. Nyang bèk Teungku, peugét mulod, sabe-sabe peugét mulod, tapi Nabi hantom taikot. Nabi Muhammad punya akhlakul karimah. Kiban akhlak Nabi Teungku? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh engkau Muhammad memiliki akhlak yang sangat luar biasa. Azim, akhlak yang sangat agung. Soe nyang peugah Teungku? Allah Subhanahu wa Taala. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nabi Muhammad akhlaknya sungguh sangat luar biasa. Mi abi sekalian yang dipeumulia oleh Allah. 2 jam lôn beusama droe, hadiah. Hana lôn peugah bunoe hadiah bak aneuk miet, pakon hana lôn peugah, bah plueng-plueng. Ternyata lôn nak kalon kah nyang istiqomah. Adik nyang sôk bajèe mirah. Keunoe. Bagah, nyang sôk bajèe mirah. Dan popoh lagi. Oke, tiga. Nyoe calon geusyik ukeue. Jih duek-duek ka ibu. Nah, hana peue, na bèk gadôh. Mandua jih, tengok. Mandua jih, sayang sidroe. Dua iduek bunoe. Lhèe pue cerita dua. Pakon panitia nyoe lôn peugah rahsia. Pakon panitia awai biwék lôn, na awai habéh dakwah, kana singoh jak sikula nyoe. Na peugah bak lôn. Leupah na peugah sama na. Di Armani, Armani na? Bukan. Oh, bahasa Indonesia. Ya. Terima. Hai, kamu Jawa lama. Ya, berarti anu. Karena hi agak macam baju. Siapa nama? Muhammad Faiz. Muhammad yang banyak dipuji, Faiz juara, yang banyak dipuji lagi juara. Siapa nama? Rafa Octaviansyah. Nah, dia pun. Hana panyang kan, hana teupeu. Nyan tanyong bak mak beuh. Tanyong bak mak peue arti nyan, peugah mak peue arti nyan. Nyoe mak hana teupeu. Tinggal di mana? Belakang SMP 1. Tapi ureueng jak keunoe tu. SMP 1 masih Kampung Jawa Lama? Oh, kamu? Nyampe udara. Di sini. Oh, bak soe ni? Gang PU Darat. Nah, Gang PU Darat. Lagèe Ma'ruf Amin. Tol udara. Tol laut. Keuangan. Tahu sio. Sampai gadoh. Tak boleh lantik. Ya, dikasih gadoh kalau lantik dia. Piléh peumimpin peunteng, hana göt peumimpin ancô nanggroe. Piléh presiden peunteng, beutôi mi? Piléh bupati peunteng. Piléh wali kota peunteng. Piléh geuchik peunteng. Piléh lakoe peunteng. Meunyoe salah piléh peumimpin, ancô nyoe. Beutôi? Beutôi. Sekolah kelas berapa? Empat. Kamu? Lima. Ayah mana? Oh, aneuk droen. Bit keuh meurumpok bak VIP. Na ayah hai rupa jih. Aneuk gob likot geulit. Ika meunan mai duek droe kosong nyan, ha? Ayah dah. Batam. Wak mi geude. Geude nan ayah Batam nan ayah. Oh, Muhammad Batam nan ayah. Oh, ayah di Batam. Mamak mana ada ikut? Mamak mana? Bu, bersetia walaupun peurumoh jih lakoe jih. Mamak mana? Kan nyang lucu bak itu dah salah tunyok mak ilong tu. Beungèh mak, mak beutôi sak ni. Nyang keu nyan selingkuhan ayah. Salah tunyok. Nek, ada ngaji? Ada. Ka bukan guru. Coba, ada. Ada. Ya, ada. Ada ngaji? Ada. Coba, bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nah, ini kan, walaupun tanpa seorang ayah, ayah jauh, tetap mamaknya luar biasa. Ya, Mak. Ini jadi. Tadi bawah tanya, Bu. Tadi bawah tanya. Ada jauh pilih. Ada awal juga. Dia udah agak, ini. Dia bunga gila, ya. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sengaja itu babi kena aneuk panitia. Nah, ini malah ya, hai. Ada dong. Mau kali. Ada berapa? Hah? Lama tahu coba. Patah sampai lu. Lama tahu, lam tak. Oh, sampai ron lagi. Lama tahu. Hai bang, lam peluk aja lu. Ngapa yang mau peluk? Ayo, asisten yang tak percaya lagi. Nyan guru, maka hon guru sia. Itu pilih pendukung si. Nanti tak yang jadi tak. Nyan nyang syok-syok droe. Nyan lagèe leubeh dari itu untuk paling ada apa ini. Kerja 50, 200 juta ni. Penting. Pak Geuchik, insya Allah. Pak Geuchik, amanah lôn bak droen Pak Geuchik. Terakhir, Pak Geuchik, nyoe gampông beujroh Pak Geuchik. Saboh. Nyoe saboh amanah Pak Geuchik. Meunyoe neupeugöt gampông Pak Geuchik, peugöt pun hubungan rakyat droe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe ka göt hubungan ngon rakyat, insya Allah akan göt hubungan ngon sesama manusia. Tapi meunyoe tanyoe hana göt hubungan ngon Allah, maka beuneupatéh hubungan ngon sesama pih hana göt. Ngon Allah nyang paling penting. Pak Geuchik amanah. Bismillah, neukab igoe Pak Geuchik. Ikheun keu droe macam-macam. Teungoh droe ni peugah lagèe teurumboh Pak Geuchik. Ya, lumpu itiek keunan. Adak teungku-teungku itu nak mai. Nyan, tapi dan tetap bismillahirrahmanirrahim. Yang penting peubuet karena Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng gasien, jih bukan. Bang Fadli, kamu nyang hana, cit bantu jak, 50 ribèe. Cit tolong bantu. Bantu Nabi. Eh, bunoe, iem, iem lagèe bunoe. Ayo, peugah-peugah tu. Oh, itu. Nah, pacok 25 ribèe sapo. Pakon sabi hadiah. Awaknyan baru ijak beunai, memang lah, alah, han kawi. Ini banyak ni. Kan, abu, aneuk miet biasa. Nah, droe 25, droe 25. Jeuet jajan pula. Nyoe seudeukah ni. Beuh? Setuju, Pak, Teungku David? Hana bujong. Seudeukah lôn. Nyan, ilôn sabe-sabe lôn dakwah lôn jok lagèe nyoe. Bismillah. Cit nyoe, sabe-sabe lôn. Pakon, le that raseuki lôn. Mudah that raseuki lôn. Lôn siuroe kadang-kadang trok 10 juta meurumpok. Kemah. Hebat dakwah siuroe-siuroe. Kemah. Maka lôn beusyukur, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Beusyukur that. Nyan ék tingkat 2 juta, 3 juta pasti. Ya. Nyan peue pat? Peue pat? Nyan seudeukah, beuleuh. Seudeukah hana gadôh. Nyoe Teungku, oman Teungku droe ria. Hai, hana kon ria keu inai duek ria. Kon bak tayue seudeukah ria, bak ni na ria. Kon tayue. Nyang na ureueng kheun, meuseudeukah hana gadôh kheun-kheun sagai. Meuseudeukah hantom meusiribèe, gok meuseudeukah ria, ria, ria. Gobnyan meusiribèe laju, nyan meunyoe jak u meuseujid geumita ôn siribèe bukah lom. Kadang-kadang ôn tinggai. Le gogo. Pi meunyoe jak bak pajoh-pajoh bu 100 ribèe, hana yo gadôh péng. U meuseujid siribèe, yo gadôh péng. Ho péng lôn? Hana kajok. Ini lah, Pak. Ustaz, doakan jadi anak soleh. Amin. Jadi anak soleh. Baik-baik sama ayah, baik-baik sama bunda. Baik sama ayah, baik sama bunda. Doa untuk orang tua. Paham? Ha, dua, Ustaz. Balik. Oi. Nak tahu terima kasih laju ni. Ha, mak nyang lagèe ureueng nyoe tinggi that daging that, mak. Mak, jaga beugöt. Nyan keupadum, mak? Nyang paleng ubit, insya Allah. Nyang paling dekat, insya Allah, itu. Tapi insya Allah akan ngalo. Ni habis sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Keudroe mandum, lôn doa. Tameulakèe nyang na keuluwarga, beujeuet keu keuluwarga sakinah mawaddah warahmah. Tameulakèe tanyoe bandum singoh maté husnul khatimah. Nyang gohlom meukawen tameulakèe bagaih meukawen. Oh, ka hana lagot, hana upu. Nyang bèk mè-mè cewek, nyang bèk pacaran-pacaran, lagot keudroe singoh uroe akhirat. Seluruh pendukung acara ini, baik dari panitia utama maupun panitia cadangan, seluruh yang bersangkutan di acara ini, nyang jok-jok péng 1000, 2000 untuk dakwah, tameulakèe beubalah lé Allah, amin. Nyang peugöt panggong, geupeugöt panggong laén lé Allah singoh uroe akhirat, amin. Nyang beuet bungong, geubi bungong saboh teuk, amin. Tukang son geubi pahala, amin. Tukang kamera geubi pahala, amin. Nyang duek-duek mantong mandum geubi pahala. Paleng kureueng ateueh meunyoe peureulèe pahala, watèe neuneuk beudôh, neucok broh droe maséng-maséng, neutiek lam tong broh, nyang meurupakan pahala nyang paleng rayeuk. Bèk lé deungoe dakwah, bak dakwah peugah an-nadhafatu minal iman, kebersihan bagian daripada iman. Abéh dakwah, broh meusiseue. Nyan nyang bèk lagèe. Cok broh bak maséng-maséng. Pajoh jagong, cok broh jagong. Pajoh kacang, cok broh kacang. Puet, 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 puet. Puwoe u rumoh maséng-maséng, peuduek lam tong broh. Nak mangat panitia. Nyoe panitia malam nyoe geurija ju, ati pakèk ju jalan. Nyoe tanyoe kadang-kadang lagèe nyoe. Nyoe lhèe na desya, lhèe na desya. Bagi syik di surah dia. Trok jalan gob. Tapi sang hana desya sabab keu dakwah. Meunyoe keu ureueng kawin bèk bagi. Meunyoe keu ureueng kawin riuk mantong cok. Bèk gara-gara ureueng kawin nyoe, kadang kawin hana wajéb, kawin sunat. Peugöt pesta aneuk miet sunat. Bèk gara-gara peugöt pesta aneuk miet, ya cok péng-péng. Lawét nyoe ureueng ka lheueh salah jép ubat. Peugöt pesta aneuk miet, jak peuduek bak geudong KMPI, jak peuduek bak Gorchuda, jak peuduek bak Arun, jak peuduek bak Multi Purpose, Multi Building, macam-macam tadi. Jak cok péng-péng 200 juta, jak peukawin aneuk miet. 2 buleuen peukawin aneuk miet, ditinggai bulakoe, itré bulakoe, mubuet. Yang wajib menikah, yang penting saya terima nikahnya Saprianti binti Syahidul Basyar dengan mas kawin 10 mayar emas bayar tunai. Rumah lu. Saprianti na, Yanti. Oi. Nyang malam, nyoro Yanto. Tunai, nyan nyang paling penting. Uroe nyoe meunikah hana that penting. Bahkan aneuk miet ka lheueh raya pruet, geupeunikah lheueh nyan, jak peugah pesta ubé raya. Peumalèe neupeukawen manyak raya pruet. Idéh lam uteuen neupeukawen idéh. Neuhôi wali, neuhôi dua droe saksi, neuhôi limong, neuhôi gajah di tiga. Saban buet ngon awaknyan. Abang jalan lu. Watèe dua di pelamin ka raya pruet, ka 2 buleuen. Pakon nyak ka idong meunan? Karena na sakét punggong. Oh, sakét punggong raya pruet. Hana payah meuhabéh-habéh. Ureueng inong, bak peukawen aneuk, seumayang duhô tinggai, seumayang asa tinggai. Bak peukawen aneuk miet, ya gadôh soleh, hana rhah-rhah muka, hana tuntui seumayang sampai malam. Bak peukawen aneuk miet, ka buet ureueng masa nanggroe, bèk nyang mutang keunoe keudeh. Teungku, lôn na utang 50 juta ni. Nak peukawen aneuk, Teungku, ka cok péng bak bank. Hana payah cok péng bak bank. Na péng rumoh bayeue lé utang 50 juta, hana payah peukawen. Karena peukawen aneuk miet nyan sunat. Nyang wajéb Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmata wan ni'mata wal barakata wasy syuf'ata wal hidayata ilaina, khususan ila ahli hadhil jama'ah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Allahumma sallimna ya Allah, wa sallim imanana, wa sallim tauhidana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim islamana, wa sallim qulubana, wa sallim akhlaqana, wa sallim amwalana, wa sallim ahlana bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtimna ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya Rabbi ya Maulana bi su'il khatimah. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma sahhil umurana wa umura abaina wa umura ummahatina wa khususan umura hadhil qaryah Kampung Jawa Lama ma damatis samawati wal ard. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kamoe nyang rindu Nabi, neupeujeuet kamoe. 2 jam leubeh lôn tuan bersama teungku-teungku dan mimi sekalian. Lôn tuan lakée maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang rindu Nabi, neupeujeuet kamoe nyang taat Nabi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Neupeujeuet kamoe pembela Nabi, pembela hukum syariat Nabi. Neubri meurumpok kamoe ngon Nabi, tamong syeuruga bersama Nabi. Neupeujeuet kamoe pembela Nabi, pembela hukum syariat.